le suafa pelo Yesu ke risolo tato li ima lo tato faola ma to te faatalo fatu ma lo tato afia mawhai ona botomboto mai le nea fiafi o le matalia tato besbesenga pe ona masani ai talo sanga atu ma le loto maolalo lava Feau Mulimuli faonga mai lo si ufonga patasi mau matou leo tato te avi vi ingo le Atua bese autu ua le o toi mamau le na aso pupula. Ua le o toi mamau le na aso pupula mawai le pongisa le soyai ni loi masa file mo e fababa ile nanu e tsuma o se aso matango fiele aso o se aso telelea o se aso telelea bea o te paia Yesu vai lo faula na faia lo tomiola mate sababali ai mamata mata ile ai o se aso matango fiele aso o se aso telelea o se aso telelea bea o te paia Yesu ai lo faula na faia lo tomiola mate sababali ai mamata mata ile ai o se aso matango fiele aso se aso matango fiele o se aso matango fiele aso o Yesu ala uo o aula no fa avai tato ile alofa o Yesu ala uo ala no fa avai maua ile alofa o Yesu ala uo ala no fa avai maua ile alofa o Yesu ala uo ala no fa avai maua ile alofa fa avai maua ile alofa o Yesu ala uo o Yesu ala uo ala no fa avai maua ile alofa o Yesu ala uo ala no fa avai maua ile alofa o Yesu ala uo ala no fa avai maua ile alofa fa avai maua ile alofa Natisitia ile nangilu fa avai maua ile alofa Natisitia ile nangilu fa avai maua ile alofa Natisitia ile nangilu fa avai maua ile alofa fa avai maua ile alofa Nate aveina o ilana lao ai fa avai maua ile alofa Nate aveina o ilana lao ai fa avai maua ile alofa Nate aveina o ilana lao ai fa
Mai mafia mai lau loto sisi o tato lima ile tato tutulunga ata mai mafia loto sisi o lima lewa fifia iuga ia mafata lofa lulu lima mafia Ata mai, I know you know it. Ata mai, mafia loloto, si o lewa fifia iuga patalo foi la uso, ma otapa, mafia ata mai, smile a while. And give your face a lift. Raise your hands to the one you love the best. Turn around, shake hands to the person next to you and greet them with a smile. One more time, smile a while. Smile a while. Beautiful. And give your face a lift. Raise your hands to the one you love the best. Turn around, shake hands to the person next to you and greet them with a smile. Amen. Eto fio mai Yesu, tato pese so mai ai. So I feel my Yesu na fana ia o sauni no Lord feel Jesus is coming. Jesus is coming from heavens above to take his children home. I must be ready. I must be ready when Jesus comes to take his children. One more time, Jesus is coming. Jesus is coming from heavens above to take his children home. I must be ready when Jesus
me so me vile tua. Mata mo fio to si funga nea fiafi. Oi whaatali mo le alii. Tato pese so mai ai. Oi whaatali mo le alii. E whaaola ina ila to. E whaaloaloa apa au peoa e to. E tau whetuli e le baiba. Sa mama ni sao kalemu. La bea i la bea i mai le li. Oi whaatali. Oi whaatali mo le li. E whaaola ina ila to. E whaaloaloa apa au peoa e to. E tau whetuli e le baiba. Sa mama ni sao malemu. La bea i la bea mai le li. Oe wha moe moe. Oe wha moe moe i le li. E wha ahola ina i la so. E wha aloaloa apa peoa e so. E tau whetuli e le baiba. Sa mama ni sao malemu. La bea i la bea mai le li. Oe wha moe moe le li. Oe wha moe moe i le li. E wha ahola ina i la to. E wha aloaloa apa peoa e to. E tau whetuli e le baiba. Sa mama ni sao malemu. La bea i la bea mai le li. Le alofa le atua e ofo fongia. E whaitanga o tatou vi inga lea. Le lofa le tua e ofo fongia. Le lofa le tua e ofo fongia. Le lofa le tua e ofo fongia. Le lofa sili sili le mo. E mawalunga. E mawalunga o tele. E mawalalo. E mawalalo o tele. Moluina e la o tele o poina. Le lofa sili sili le mo. Le lofa le tua. Le lofa le tua e ofo fongia. Le lofa le tua e ofo fongia. Le lofa le tua e ofo fongia. Le lofa sili sili le mo. E mawalunga. E mawalunga o tele. E mawalano. E mawalano o tele. E lau tele. E lau tele. Tele o poina. The love facility, the love of God is so wonderful. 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 Oh, wonderful. So high, so high. I can't get over it. So low, I can't get under it. So high. Around it, oh, what a wonderful. So high, one more time. So high, I can't get over it. So low, I can't get under it. So high, I can't get around it. Oh, what a wonderful God. Alang mesa mele vile tua. Amen. Tanu wai ona o tatou taimi o te loa whaangatai I tatou pespesenga le nea fiafi. Mumuli atu le angangat whaafitai tele lawa malu tatou awhia. Mola lango ina o tatou vi inga na nea fiafi. Ia o mawalunga le vi inga o le atua o le tatou pese au tu. Pa iwina I tatou pesenga le nea fiafi. Ua leo toi mamau le na so pupula. Wale o toe mamau le na so pupu
aso telelea. O se aso telelea. Pea o te pai a Yesu. Vai lo faula. Na faia lo tongi ola. Ma te sava vali ai. Ma mata mata ilea ai. O se aso matongo fiele. O se aso telelea. O se aso telelea. Pea o te pai a Yesu. Vai lo faula. Na faia lo tongi ola. Ma te sava vani ai. Ma mata mata ilea ai. O se aso matango fiele aso. O se aso matango fiele. O se aso matango fiele aso. Ele sua foi Yesu. Amen. O le vi inga o le whaafitai o le whaamanu ma le whaane tanga tātou te whaafo i le atua le nei a fiafi. Lona au tausi, lona au te itai wia te itai mailo tau soi fua o sa mātou wola. Ia wāfua ino tātou Failauga i mga whatau soi fua. Ona o le anga le leile mawai o lo tātou Atua. Tātou tua i maunga e te pa i olo mo tātou futi malu nei le anga le leile ma le alofa le whaatua o ia. O lo tātou Atua. Vele lo leo e whai ma au wha Failauga. Au wha tā lofa sunga le Failauga o lo tāla lei. Le ngā tei leo i la tō wha polo klameina le nei wha moe moe. O wha lofa mwha tā lofa tuai le malu wha mātai fia. Se watunu pele sa mo o mwhaina su mai tala au mai. Tātou te moli mau wha ta sina le alanga ina le toi whi au le tua i lungo le nei pāneta. Fia le wha Failauga i atu i a te utou le swafa manu mālol tātou. Tua le ngā te lea, o le sila mai moa ma le sila wha fonga mai. So se te whao le lolangi o watu i aile nei pol kalame. Wha Failauga i atu i le swafa manu mālol tātou. Tua le talo le tua, anga le wha manuia le tua i lau wha fonga le nei pō. Walau lia le mal wha alo alo tātou a inga puno mai lo wau. Lau te ina i tātou i le talo. Lo mātou te mai o le langi. Hau mātou sauni mātou te whaalongo pe se alo fina ngalo mo i mātou. Le nei a fia le mata upu o whaatūlangaina. Talo i lau o fio. Le nganga pa i alo mātou so ni sili e fio mai te talaina. Fina ngalo maloto si o mātou watunuu. Nei mwhauno mātou whaalongo mo mātou talia. Talia mo mātou whaongaina. Mātou whaalongo le poto le li ia le nei pō. Talo le whaamanuia la mātou whaalongo sili ne whaamanuia i lau au auna. O le ala mai ai lau whina Whaatumuina le tumo o lau o fio. Tau masua ma whaa. Inu mia ai le ngā lala o si o mātou watunuu. Whamangalo mātou se mai talia i mātou ilo lava suafa Yesu. Amen. Mai sato fa mene ne fiafi. Ya yeleli o te manatu naua fa filo yel maru fa mate fia si tatu tunu samo poto nei po. Te manatu fa nga solo tatu po kalama.
Ia na o tau sila mai tātou folfolanga. Na ona po ano, na po le na mawai atu. O whaalongo ai e isi a inga po si ina le sa langi ina le tātou vi inga. Ai o tatoi hi whaalongo ai se si vi inga. Te ilo e li tāleni a te tātou. Mana i whaamatango fia ai. Ia tātou sauninga o le la whai wiu. O le toia o tai au le Feau Mulimuli. O le vai aso le nei. Al vai aso le la sau nei. Ia e mae ai. Ia tātou sauninga nei. Ona talo atu lea na auto sila I tulanga e peona iai. E wha ngā solonga o le tātou pokalama. Ma ai o la wei tātou pokalama I tua I lunga lau lau. Tau tua nā mai tātou. Tātou pepa fo ia le tari e fisiri o sao ma se. Awane e to su mo oe lo ainga. Ai tu I tua lau lau. Ia o le whai unga o tātou pokalama nei. Ia I le mea lofa tu ina Faapitoa ia te oe ona o lo tau ti ngā. Ia malofi so sani mai tulanga o tātou sauninga ma le pokalama nei tol vai aso. Ai o ne fiafi. O lea ua la uma I el vai aso lona lua. O te langona foi. O matua tātou fia. Ma tātou whamauni a le sao ma le moni a fionga pa ia le tua. Ori lea whaia e o tātou loto. A lea sa tātou tali. I le atua. O le pōl nei, ia o le au ina I tātou taulanga. E te whawhetai ai o le a lava se mea te ave, I le nei pō ma le atua. E tau na tali ai, le matango fie, o fe aua sauni ai pō taitasi, e pe ona e whaafonga mo tātou whalongo i ai. So a mai anana te inga o tātou siri whai tātou special item tū, lai meloa ti a kono. Ia e au ina tātou taulanga e whai taulanga I le atua. I le nei po tātou te whawhitai ai lona alofa lona anga. Lei o nei a fiafi. Ia whaamuni e tere lava le atua I lau whaafonga tāpina ina o whirangalo mo tātou loto. A veo se le lei e po ui air whatsaito maa. Lea fionga pa ia le atua mo I tātou I nei po. Sa moae whaamuni ia lava le atua I lau whaafonga anga. Talofa le inga le tua. Te loa le tātou pokalame masani o le pokalame o fisili sa o marse. Te loa ia e ina fisili wo o mai. Ia o te loa e fisili ele I uma ona whaamamla maina le tātou pokalame. Tusa le fisili lea po tusi mai se mau. Tau mai ai a fio mai Yesu I le lua afe lua lima. E taimi na Failauga whaamamlama e tusai fo le pokalame e tula I le Failauga ona tali la I o tātou fesili. Ai lo iei fo le pokalame o umana whaamamlama ina le phase 1. Lo lunga le SISDAC worldwide, lunga le Facebook o YouTube. E te mai moai, mai lo aile le whaasolonga o nei pokalame e tusai fo I o Filionisi o mea ai e tanga I le kalesia ma mea ai e sa le kalesia o lo mawala le tusia le vitiko suta si ma le tautono me sufa o mta upu o le si fisili mata fio fa tino mai Yesu e takantanga I e tusia ngaluanga momo o lo iai mai lo ai tarisili ai urchatu fa malosi atu o lo iai pokalame lunga YouTube, Facebook o le SISDAC worldwide te mai mo ai sa mo le tua na tili lena whalau tele mamlama e tusa le fionga pa ia le tua. Au tātou fisili le talina o tātou fisili li po o le aso lua sili mua. O whaali mai le tua le alfau tonu le whaatawhai o le tali e sao. Fisili lon lua e whaatolo na whaamaulalu le tua ina ua mwhaiai o na sau nia le whaatanga mo tangata o le tali foi sao le tuse Filipi. Whaalinga sifulu luono le whaipasulu ono. Ua lava matutoe le fisosogani o le whanua I le vai na luai atu e le ngata I tua le fine. Le sa whaamanino matali ai le whai upa sifulu fitu e le I lava le fisosogani le whanua e folo ai a o onga
po o ata o le vai le anu wa ia tu e le ngata i tu o le fine tali e le ai e se. Silon fa na tawhea nisi o le whanau o le fine ai loa e tutoe e tausi polo inga ma ta ofi le mau ia Yesu. O le tali sa e loa e tutoe e tausi polo inga ma ta ofi le mau ia Yesu. Silon 5 e fitu tau saminga il whenga inga tuai le ptiko lufu tolu ena sau nia Yesu tau saminga o le whamantunga le whamanatu i le aso e tusai foi i le whetalainga le tātou li whaola Yesu i tali e sa. O tātou siponesi e fita na leo ina Paulo ina wa ami mai Filiki whaafetai le maafine po le fatua foi ia Iulieta saipaia i le tali mai wa sao le vaenga mua a o melo te fia i maua pe fita pe toa 5 pe toa 8 pe toa se lau foi pau ana le vaenga lele a to mai tali tatou fsili ina to le tatou fsili pongesi a tatou fsili le nei fiafi fsili mua tolu me ta ua tuspa ia le upumoni Yesu le upumoni tuspa ia le upumoni ma tula fono le tua tusi lalo sao pese silon lua o li unga o le waloanga lua afe tol se lau ta eo ma fiafi na iloa ai le tasi valu fafa o le amtanga le famsinonga o e woti o le unga o le waloanga lua afe tol se lau ta eo ma fiafi na iloa ai le tasi valu fafa o le amtanga le famsinonga mo e woti o silon tolu ua tātou soifua nei le taimi o le iunga. Ma ua mata i le whamsinonga i le ainga o le atua o lo soifua mai. Ua tātou iei nei le taimi o le iunga, ua mata i le whamsinonga i le ainga o le atua o lo soifua mai nei. Tusi lalo sao pe se. O lo fuatia nei le manu o le atua ma le fata faitaulanga, ma e o tapua iai, e tusa ma le upumoni. O lo fuatia nei le manu o le atua ma le fata faitaulanga, ma e o tapua iai, e tusa ma le upumoni. Tusi lalo sao pe se. Sil mulimuli. No tātou iloa, e le faula ina se tasi le loto. Tusi ai lalo, sao pe se, ma le tātou silponesi, tusi mai, pe fita na leo ina Paulo ina wa ami mai e Filiki. Tau ia wha manuia le tua i le suafa o Yesu Keriso. Amen.
se mea mai Angasala na maliua Yesu Angasala le pongai na mafuai le atua famangalo se Angasalana maliua Yesu E uinava isene tui ua mavae Ai o te lei o la mai ai ruva Maliu Yesu mo tangata nga salama Atoa mauia via rosuafa O se mea mai Angasala na maliua Yesu Angasala le pongai na mafuai Le atua famangalo se Angasalana maliua Yesu Angasalana maliua Yesu Langsane se talo e whapai ai tauranga. Ia wala mātou tamai o le langi. O mātou au ina le nei tauranga i o luma. E whailo atu ailo mātou wanganga fia fia. Malo mātou wanganga whaafitai ono le nei whi au. Le li e i le manino. Ma whailoa ia te mātou mo mātou ainga. Wale ai se taimi mātou te toe whata malai. Ua uma le taimi ala ua fio e lunga le nei whungai lele. Wa e sauni le li e wha umaina. Le li e le nei paneta. Na mātou whawhitai le i rawa no o mātou whalonga ai. I le nei whi au. Mātangu fia ma le mai a hea o na tāpina ina. Mātou talo lea se e wha. Manui ele nei taulanga mai whapaina le ri e. Me e isi a nganga e ai aina lo malo whatasi mai mātou. Ile na hatai au wha auro wa lata lo to e whiu mai. Manui a isi o mātou batunu o i lato o e na la whaina le nei po. Ia mawalunga lo lava vi inga ono Yesu Kiriso o mātou ole. Ma mātou whalatalanta atu ai. Amen.
Ilia punya leo teleia, etoia fio ma Yesu. Ia oli oli, o toa tase, etoia fio ma Yesu. Ea fio mai, ea fio mai, etoia fio ma Yesu. Ua itanu, o lea wailoai, etoia fio ma Yesu. Ua tuputele, o le poto, etoia fio ma Yesu. Ea fio mai, ea fio mai, etoia fio ma Yesu. Matu tamai Willie langi Pafitai walata maile na aso wale o te mamau o no tu ai leo le loi mata malingi ma le oti lunga al fonga ele awa e saunia mo i matu o maute le langi ele to yese oti ele to yese mai ai fie e whawau le matu oli ele le fe awe au mai na ia sauni ai o matu ainga sauni ai o matu tangata taitotas e Failauga i malau fio ele na so tele male tamtautia pai mai le nei poa nganga sai i loto mo fina ngalo taitotas i nei matu fili mo e a mawhai na maua le avanoa i lo lau swafa Yesu a wala o tuile. Amen. Ea fio mai, ea fio mai, etoia fio mai Yesu. O le Feau Mulimuli o le toe Itula. O valus fulfa nei o tausanga. Mai ili na valus fulfa tausanga. No ova aia o le whataunuina o le avaloanga, ma le avaloanga, ma le avaloanga. Na vai ai o mata. Ma o fai tau te spaia mo vai au tutupu mai mea le lalangi. Ma le mafua angana. E tumu ai lo loto ele nau i e whaolaina si o atino o Samoa ona e ese le alofa o le atua le nei atino. Na ia wala au Faapitoa ai o na tangata. La tau te abele to Feau Mulimuli o whata ape tātou e sātani a tātou lotu. Ma whapele a tātou loti o tātou tāpoinga. Ma tātou tāpoinga au a tātou leo talia ai. O le wala au alofa le tua lo nu ue i autou o ese mai Papelonia. O le Feau Mulimuli o le toe Itula. O tātou la atu nei le toe taimi malona iuga. Phase 1 o le Feau nei sa autou whalongo ia le lua afes fuluono na langaina i Samoa. Samoa mo le tua o pu le taimi. A le so o le ua valauina wa alangaina i tutonu o Nisila.
Samoa mo le atua, ua uma le taimi. Feau tus pa ia tu sia ia mea whalinga sifulu alona whau peono, ua uma le taimi. Mai whalinga sifulu ua tau tō, o le angelu e tui lunga le sami mal whanua, o le whiau e alu lau langi atoa. Ma ua tau tō le angelu e whaavau wha o le na whaia le langi ma me o iai. Le whanua ma me o iai, ma le sami me o iai, e le to e ai ni aso. Ua uma le taimi. Ai sea, sa au mai e le atua, o le avanoa i whanau o tangata, la tau te whili ai mo le atua, wa uma nei le taimi, a wa le taimi o le whamasinonga. O luatu lea i le angelu whau pueiva mas full mo whai atu i atea, au mai a tau le tusi titi. O le tusi titi, o le tusi lea lo le tani e lue valu, a lona whai au pue sunga le whaa. To e lua afe tolu se lau, ta so po tau sanga, o na whapa i e ina leo le malu. Mai o na utango le tusi titi na i lima e mau aina, o na sumalia i le ilo ungutu e pele meli, wa umana ai o na o ona le ilo manava. Tau sanga afe valu se lau tolu sfulu, tu lai mai el tangata ingoi a William Miller. Ele se tangata asufitu, ele iai se lo tua asufitu. A tangata ilo baptiso, ma tu lai ma ave fe au. O lotu ese lalangi na lato taliena fe au. E peretania al patele lo pope na i alangaina fe au. Tele taimi e launga atu ai tutu lunga tamaiti. Pai mai ua o mai le tu waso le whamsinonga. Al manatu o lato o le whamsinonga. E fio mai Jesus sau fai le whamsinonga i lalo nei, ai le ai. O no o loa lea, ili fai upu mulimuli fai pusunga tasi. Toi au mai loa le fe au e wha mal malama ai le fe au lena mai momua. Fa pe mai le o ia tau e au ina e toi babalo. Anda fa tanga e le tua le mele tupu o le au e alu lau langi atoa. Ale so wa ia le internet e bave aina ta na alu au anana po le ai. Na fa tanga le tua ia toso mai le loto le lalo langi atoa. La sauna malagi le tul fa no man sami na kavai lo langi. Pe taito mai le fai a tango e ai le tusi titi le valo anga le e sua malia el ngutul folfola ai a ona le taunu ona le manava na to silfia le history the great disappointment tangata no foi fa tau uma mea no foi ilungo fale mfatel tani le fio mai pe sau le valu apo malama ta o sol la le semea a sau le fe au e au ina e to valo to study vai foi o to leo fa tu nel fe au o tau sang fo e sau ai su ai to fia da tu e tel tonu lame ai ile na taimi ana fai at foi na fe au ele tel tonu sai si ai ana mana ole tu e mai le loto la langi ato e se me te leo la tupu a le ala tu e fa sa mai fe au il tatu taimi e au ina e to e valo to e su ele valo anga ole nei la fia na to si le valo anga to e lua fe tolu se lau tau sanga po aso po tau sanga fai tau tasi le aso tasi le tau sanga ona fa ia ina le o le malu o le winga le fa ia ina o le malu po le fa mai ina o le malu ua o i le taimi o le fa msinonga o le utula o le tatu fe au le pol nei SISDAC
O le ngona sa wele lotu, Samoan Independent Seventh-day Adventist Church. O le lotu a sa pe o isi lotu. Tari tonu foi la tau, mai mātou le nā taimi. E na o la tau a sofito e tausil sa pati e sao. Pei foi a o isi lotu. Pei tai wo mai taimi mulimuli ma ua toi su e valoanga. Toi mai le alanga le angelu le na fae, lo na fa, lo nu ue. Teo yele nu o le atua. O le nu o le atua la wa tawhea I Papilonia. La wa tausia sa. La wa fai ma me ino sia le atua. Au whalonga tu psile lista ngata fai mai. O a mea ai e sa tau lotu. Ele ai mi mea ai e sa se lotu asfitu sa mo tu to tas. Tanga uma mea ai. Ai sa mea ino sia e le tua. Mai le tua o le puaa. Aua tau te ai e ino sia. Whaatau le I sei onono sulfitu. E whaawasenga whaatasi e le tua le puaa ma le imoa po le isumu. E ha e sei seo tātou e fia ai se imoa. E le whaasaina lai le tua ni mea e ai. E whaasae le tua, o mea, e tau e le tua, o mea ino sia e le tua, au e te ai. O tangatala e ustai le upu lea, e ustai me whai mai ai le tua, e la se me whai mai le lotu, langa e le pule se lotu ma se langi, e pule le tua, o le langi e le tua. Tāni elu e valfa psulfaa, Ape mai le ai o ia tau se ia toa fiafi mta lua se lau ma tolu e lua afe ma tolu se lau o na whapa ia ina ai lea o le malu. O le winga le whapa ia ina wa amata ai le whamsinonga a ena manatu William Miller ma le laulangi ato e nā taimi o le awhio mai ai Yesu. Nei vai le mtau pue iwa whau pue lufu lima. Ia e loa foi mai mana tunatu e afua mai le o atu al polo inga. Polo inga le arata sesa. Ia to e whaia mai ati na Yerusalema e o atu il Mesia. E fitu vai a sa ma vai a sa e onunga fulu ma le lua. E to e whaia le ala tele ma le pai onu po lava le popuanga. A fitu vai a sa ma le onunga fulu ma le lua vai a sa ua fia. O fia, ono lua, malefitu, o ono sfuluiva vai a sa, fa tele la, le ono sfuluiva vai a sa, ile fitu aso, o lona winga, o e maual fase lau, balu sfultolu, aso po o tausanga. Ai fai mai ama vai aso i e ono fulma lua, na fasio tia ile al Mesia. Ala na atoa loa I el fase lau balu suma tolu aso. Ma liu lo po tausangan, ma liu le Yesu. Ti ai lu suma tasi. Ai leise me ia te o le nu o le amaliu mai la whaamatiele ai malman balu. O lo nei unga foi wa stafenga lea wa tul pule I whaatafuneina. E o le unga o taua. Te io ana tau mai ti ai fitus folu le ana whaamati ai Jerusalema. Fai mai tani e rua fulfil na whātu mawina an whenga inga I tangata e tō tele I le baiaso e tasi. Baiaso la leo te mnatou se tanga I ai. O le al baiaso e tasi, mai ti ai rua fitu len baptiso ai Yesu, ma liu ti ai tolu tasi, ai uma le baiaso le tasi po le a fitu le a oaso, po tausanga e fitu, I le tausanga e tolu sumalfa. O le vailuanga fo I o le vaiaso, ti ai luful fitu, tolu mal afaso, ti ai tolu tasi. Na te whai ai, le whangata ai le taulanga, a tō mal mea wa foa I fuina. E fo ele tua malu me ino sia e whātafunai, se I o le ungal mea o tu e pule ai, ma wa whao ele na te whātafunaina, se I o ana sunu ai ma Jerusalema.
e Roma whapau. Whai mai o le skelu whawhau puano a ola na whaitau. E whaitau e tusa le aso e tasi ma tausanga ma le tausanga. Te ole mene e te vai ai. A whingon whiana e numi ai. E iei valo anga tasi le aso tasi le tausanga. Pe ila al valo anga le luaf tol se lau. A iei valo anga whai mai pe teru. Iei whaitau o le aso e tasi e tusa ma le afe tausanga. O le valo anga lana le hafi ai le fitu afe tausanga al planeta. Al valo anga lea o le aso ma le tausanga. Na la tau sila mai lunga. Lua afe tolu se lau, to ese ai le fa se lau iwa sfulu lea, po tausanga ia na tuina le atua e Salamoa i Israelu. Ona e maua leo le afe valu se lau se fulu. A saula ti ai tolu fa, ti ai lua fitu len baptisa Yesu, ti ai tolu tasi maliu, ti ai tolu fa, le ana veita le lenu ese. Fitu vai a sa. Fa popole i ai le afe valu se lau se fulu. To ese lua afe tolu se lau maile. To ese le fa se lau iwa se fulu. Maile lua afe tolu se lau. Ona e maua leo le afe valu se lau se fulu. Fa popo nalti ai tolu fa. Ona e maua lea o le tasi valu fa wa mata le fa sinonga. Ai whaitau lai tusi o. E peru iwa fa upelusu fitu. Fai mai e o mai tangata o malava e tasi lo lato woti ai muli mai o le fam sinonga e peru e lufu fitu. E fai o te meleu fai e lotu a. So se sia e oti e alu ai le langi. O te le va ai se fai feau e oti se si ai mai e alu le afi. E sa pese. Pe o nā pe whaisio tangata e o mai le langi. Ai le se langi e se au. E mua le oti, ai muli mai le wham sinonga a le atua, e ilo ai pe te alu le langi, pe te alu le afi. Pe mai sa tau amene. O le ala tatou pa il vai mua. O le ala wa matal fam sinonga nato sisila mai ai tasi val fa. Ale fesili. O le ale mea o tupu lalolangi talu mai le tasi val fa. A faila na matal fam sinonga il tasi val fa. Se tato vai le se lau valus fulu tausanga. Ai se lau valus fulu tausanga. Se lau valus fulu tausanga, a vai vea o le onus fulu, fa popo le onus fulu, o se lau valus fulu. Ai tango la tu mai lalo le ono lea, ana e maua le alfoi numera e ono. O luna winga, o le ono lea, o ono tolu. Alia sa fai tau i el whalinga su whaitas po el numera o le manwheai po el numera o le tangata whaasino il pope. Peitai. Na tūlai mai Amerika le whaatangata o le manwheai ai whai mai na te whaia ma le pule a le ulua i manwheai. Ma whaana iei o ia. A vaila se lau valis fulu ona e tango lea e whaapopo le se lau valus fulu tausanga lea, whaapopo el tasi valu wha. A e whaapopo la, se lau valus fulu whaapopo el tasi valu wha, ona e maua leo lea. O tausanga e lua o lua wha lea ta te iei nei. Mai o le mene e selo na ufofongia. E ali mai, il se lau valus fulu tausanga lea, e toe whaongai le pule Amerika. Ai sea, e ele mela o tupu ile so. O la o sauni nei Amerika, e take over Trump. Al fulfulanga Trump,
E presidente loia, tasi le aso e tapua i Amerika, o le sapati. E leo sapati o le atua. Al sapati le ana tau mai e le pope lea talatua St. Francis. Augustine 16. Mai awane i toe whaingoina le aso sa, o se aso le li. Ai sea oina whaingoina o le aso le li. E te vai anga i ai tuan tula i mai tangata leo Constantine. Tau sanga e tolu lua tasi ti a na babae ai tangata tausi sapati asfitu i fafo le ai. A o te tonu le ai sa i tangata tausi la sa. A baila i ai le edict of Mailena o laisa wild edict. Aua nei toe whaingoina le aso sa o le Venerable Day of the Sun. Aua nei toe whaingoina o le aso paia o le atua le la, sa tapua ia le la. A ia whaingoa o le aso le li. Ma fuangana e ola mai tātou i Samoa e whaingoa le sa o le aso le li. Tulai mai loa Augustine 16. Mai aua nei toi whaingoa o le aso le li, whaingoa o le sapati. A la langa loa Samoa o le sapati le sa. Leha al wai. A le la wo ne lua o lua wha. Wa atoa se lau valus ful tau sanga. O le hale mea o le atupu le tau sanga fau. Lua o lua lima. Ia, pelana whai atu. E loa le whamsinonga. So o loa mamala o toa sao le atua. Ai le isau la mala o toa sao le atua. E matua maa losi sa wanga. E wha malo si ai le sa. Tau sanga ne lua o lua wha. Lawa sa uni Samoa e whai ele fono al Commonwealth. E sau ele tupo Peritania. E ele pope. A lawa amatana la umaivanga au Amerika lawa i savai. Ai se alme ala ina fono i Samoa le Commonwealth Atua. Ele tele e Australia. Ele tele e New Zealand. Ele tele e Fiti. E momoi Fiti ai fono i Samoa. Te mai toi momoi Fiti toi fono i Samoa ia so mal fono. Ele lava fale i Samoa. Ai se alme alena tuli loa Samoa, lango ina lai tau ele taua. Au te leo tala noa la, i se mea na o se moi miti i ai, ele ai, o lea wa o mai. Ma mafu angalana, e tawana e manma, lea la vai le ono lea. Si voi, ta si valu fa e au ina ia e toe babalo. E se fulu ma leono tau sanga, na tau mai, e toi babalo ai ma toi su e mai loa ai, e le o le fio mai o Yesu e whaatau i elmea len tupu, a le a mata le whamsinonga i le langi. I te whaitau i el tusi o tani elu o te tala tusi ma o fofola tusi. Tasi valu ono o whafo mai. Na loana to study. Ai le stala I lolo to asfitu il mea tau o Paddle Creek, Michigan. A o le tau sanga foi na e tasi valu ono o. E le stala ai le asfitu I Paddle Creek. Ai wa amata ai na kaunte le tua le taimi. Ia, mua e whaafitu le lei. Whaafitu le lei na mai le count. Mua. E elmea ta o le iupeli. I te tonu o le tispaia. O le iupeli lea o le limas fultau sanga. E taili ai pūl whangai le ele atoa. Ma whasa o loto ai tangata e polonga. Sos polonga. Po ai ta alafu po ingoa. O le ata o le langaina o le au. E to e fio mai Yesu. E sa loto ai tātou mai polonga. Fe au nā lea na langa e William Miller. Tasi valu ono o.
Ai le stala I lolo to asfitu I Pellow Creek. Ona sawa I ale a tolu tausanga o tau whaintu whātasi ai whaingantai te le Amerika. Tasi valu ono tolu whātua ma whai aintu whātasi ma le stala I lolo to asfitu o le Seventh Day Adventist Church. Ai le stala I 5 levels o le lotu. O a level la riba, ele ni mea le atua, a le best business practice, corporations malava Amerika sa iai, ele lava I taimi. Le fa solo tu ai le local church, fa solo tu ai le union, fa solo tu ai le division, fa solo tu ai lava le general conference. Si le sila lata tau il meu tupu, ai oina wa matai ona faitau le fitu. Lau pai mo mua le fitu mo mua. A 5 tausanga le iupeli, fa popo el tasi valu fa, ona e maua le alfia. Tasi valu iwa fa, e sao. Ai alu la Itua, pe fitu tausanga, tasi valu, tasi valu, iwa, iwa sfulu, iwa tasi, iwa lua, iwa tolu, iwa fa, fitu tausanga. O le tasi valu, na fono ai le ekalesias fitu, ile mea tau o Minneapolis. Ma mai le feau te tono le ekalesias fitu, e fei feau e tolua, e ngoi a Jones ma Wagner, o tau as fitu tau te malama. Na mai le feau, e le ola seisis tu la fono. E ola ia Yesu. Aina matua te ia le ekalesia. Tali tonu lava latou o tu la fono ai o lai. Al feau fai mai ele na waita. O le feau lea mai le no foali o le atua. E ta pena ele seito mo le seliselenga. Al fitu mo mua nawa o mai. Se lau luas full tausanga, mai le tasi valuono o leana listala I Pellow Creek, ai tula I mai lole kalesias fitu o toe fia mai, sa mo tuta tasi, le SISDAC, leu famtala. Tasi iwa valuo, se lau luas full tausanga, mai tasi valuono o pea o na ponoa. Ele iai masesi I nei New Zealand, na whapea. Tātou o le stala, tātou lotu a tole se lau losu tausanga. Ele I loa sesi. Ele siliato na leiloa, o le tasi iwa fitu, na alu ai le whaiwhau e ngoi a Dr. Peach, I le pope. Ma tau iai, wa talieina I la tau le pope, le as fitu le pope, o le tamapa ia. Tasi iwa fitu. Ona saule le fitu tausanga, tasi iwa valu tolu o te mantualanga o le masina o no beman mataunu mai ai. A le vai aso mulimuli lava o le valu tolu, na fono ai le ekalesias fitu, ma set up level se tolu, ian whamtala o le ata o le malu. Ina luam tanga luenga, Samoa, ma New Zealand. Tu lai mai e Lord SISDAC. Peitai. O le so, ua luas fulua nei matanga luenga I laulangi. Ua tupu maola ngā luenga. Ai tau te vai whai o tau. Tasi iwa fitu tausanga. Tasi iwa val tolu il val wha. Ona ele I aine internet pe o mea ne I sa I eo anaso I le ai. Sa whaatali se I olti e mai malongo fafo. Fitu ele alo na lua. Ia whafonga lea. Ona sau ele mai le valus fulu. Taha lo le lua o. Wa ato ai le fast fulu tausanga le lotu. Na celebrate lo le lotu. Na halu lunga le el celebration. Vai iaso atoa. Peitai. O le mea sa le malmalama iai.
o le lua afe sfulfitu. Le masina o se tema a so lua sfulma le ono. Nei lua ai le whailonga i le langi. O le whailonga o le whawhine po le ata o le kalesia. A wai ma le line up o fetua whapei o na whamatala e le whalinga mta o po sfulma tasi. O le ata o le amatanga o le whamsinonga o e ola. Tō te mana tua mai. Ena ua whanau Yesu. E iloa le leia i o teia mai tuspa ia le me whanau ai. E le iloa le taimi. Ao le taimi. No mai tangata ba ai whetu mai sasa e lau mākoi. No mai lātou te iloa le taimi. Wa whanau le mesia. E lātou te le iloa po whea e whanau mai ai. A le fau te whapei. O le fau to e line up whetu. E tau mai ai wa o le taimi o le whamsinonga. A le vai aso ale na line up ai whetu o le langi. O le vai aso foi na seine ai e tram le Sunday law. Ma sinana se tema lo na tolu o vai aso. Pe ia o se tema le whamoe e whai ele fono le Samoa. E leo mai le Commonwealth. Fitu tau sanga mai le lua afe sfulfitu e lua o lua wha. Peitai. E elemen tupu. O le elemen tupu. E whai tau le whalingam tau po fitu. Whai mai na angi mai matangi. E wha umati ai lau langi. Ai saule angelu wa langa. Ta ofi matamtangi. Alanga ti angelo to fa ta ofim tam tang awani to fa le angas panua matsan sei mo ona fa mau fa ilonga au na lo tatu tua o lona wega mai foto na maliu lo Yesu sa tau loa ona ave lo tala le fafo ai le ai tolu mo le afa tau sanga fa tali e fa pena foi lo na fio mai Babau mai angelu, taofi fa tafunanga ia. Taofi sei mo mua fa mau fa ilonga au na lo tatu tua. Lua afes fulfitu, fai taule o tau mai a se tema. Lua o te sfitu, lua o te sivalu, lua o te siva, lua o lua sfulu, fa so tau sanga lotu. Mai a se tema ia mati. Afa tau sanga, tolu male afa. E lani se o tau mantua ele kalesia, na lo mate o whai atu, wha mama tamaiti a tātou ele i whai poipo. Wa la ale kalesia il taimi o whamsinonga. Mai a mati, e tau mai le lua wha, o pa il masina o se tema. Tolu male afa tau sanga. Lona winga almasina o se tema il tau sanga nei e whai uai le whamsinonga o e ola. Ai amata loana sau wanga. Mai ele whapea talu na iei tangata i lunga o whonga e lele. Ai mausina taimi apu po. Whaaluan whai maitus pa ia a le whaapu ina ia mea. Ia sawanga e le se whaolaina. Pupua ai saulo mamala o to sa e saulo la mala nei lole wa uma taimi wa e uma lo mala na a fio mai lo mai Yesu ia langi fa fonga lo pe te tol fa po balu aua nei lilo ia te tole o pelene le metasi e tu sei lo mo le lila so tasi mtau sanga yafe o le afe foi o tausanga e tu seia ma le aso e tasi. Le la usui Failauga. O le tasi le aso tasi le tausanga. A o tasi le aso le vai aso. A e afe tausanga. Fitu afe tausanga. O le paneta o le whaumalea. E a vai lau tō le saunga le momoa.
Mai taimi na baptiso ai Yesu. Foi mau le atamu lona lua lea, mea nana umalonu baptiso ave lo e whaososo e satani. E whaafe tausanga ngā Itua, i le taimi na pau ai le ulua i atamu. Te ai lua fitu. A whaafe tausanga, a whaapopola ma le si lua afe, ona e maua lea o le lua o lua fitu, toi tolu tausanga. Me mo lea, o lona lua, o lea sa whaamtaleina, se lau valus full tausanga, mai le tasi valu wha, e uma tonu ai lua o lua wha. Tango e whaapopo. Ai ese awana na whai mai ai, ma mai ai. Ai whe tau i le valo anga. Ma whanga foi nā, e alaina nau loto, e wha matala, o le fitininga tangata le mena al bao ia ma le atua. Ai e mal malama. Se lau valus full tausanga mai le teimi na amata il wha msinonga i le langi, e uma nei i le whaiunga o tausanga. Alua olu o wha. Peitai lai toe na isi tausanga e lua. Ia na wha mtaleina, e mua i luma e le atua. An mafu ana alfa mai, a le whaapupuina i aso. Sa tauna alu e le lua olu o fitu. Ai a le whaapupuina, e le se whaoleina. Tua malosi sa wanga. Mai fau tau le, i le tui le na sau. Ngau tau loa nepe pelo le tui. Ai, laena nae malo. E le taua le awhai. Ai su e il population o lalo langi. E le lalo a le tolu piliona tangata wa whai titi al paneta nei. Ma fo ana whai maltis pa ia ele iai se me whapea talu na fo tangata. Alo tatou whengai ma ti apolo e pulea malo e pulea lotu. Ma fo anga na e pele i a tatou lotu. Ai so se mea la i ele fili. Ai whaftai le atua whamele upo le atua. Lo unu ue e whai tau e le atua tangata la o ta whei Papelonia. Whase se le fili, ta whei Papelonia. Lo unu e au tau o ese mai. Ai se atau te oti ai. Na maliu lau lotu mo oe. Ile maliu se lotu mo au. Ana le se noi e sue le aiso o ava noi le langi. Ana filfilia Faapitoa le atua Samoa i se e whaatasi whaupuetasi. E ina ua sawaina ma ua whaatawhea i Papelonia le nuu o le atua. A wha mai le tusi i se e whaatasi whaalongo i au tau anu tum ta whanga i unuma. O nuu i toi whafowina lo lato maalosi. Ia whaalatalata mai lātou, o na lātou tautala i lea, ia tātou whaalatalata whaatasi, o le whaamsinonga. Wo nei le taimi o le whaamsinonga o e ola, ai toi a apa mai le atua ilo nanu o Israelu, wa lewa na tāwhea mai waa. E alangaina le toi whiau lewa e whalongo i ai. O e nā le na o au mai au i tulu inga lau lalangina, o wala wina foi o i o tuma mao. No o whaiati a te o oe o lau au auna, o le na o filtilia. Mai le tua Samoa o te le i la whai oe na o filtilia oe, e te mea le Feau Mulimuli o le whamsinonga. O te le i la whaina, o e te whewhe au au te ia te oe, o e te whetep te pai o au alo tua, o te whamalosia oe, e moni o te soani a te oe, moni o tāwhi oe lo lima tamtau, o iei le ami o tonu. O le fulfulanga le tua, ia te oe mahao. Whāsu tolu ne o tau sanga, o tau avea mai le nei lotu. Mai ai le aso nā mata ai, nā mata na tu i ai el fili, e o mai le soe le malolo.
O le tau tala la le high court il moringa. Ala e alu. Pasane na tuna o te puni ai ave o matupe il malo. Ala e alu. Ale o falfale. Ale o mafaina faima mo li baule atunu. Ile toi Itula. Ma fo ana fa mai le upo le Atua ya Yeremia. Yeremia o te fai o e ma ua tongi. E tu no momo ai malo. Ma vai Papilonia, ma vai me taimi Persia, ma vai Eleni, ma vai Roma Faapitoa, ma vai Atua. Ala e alu al se au le Atua. Pe te talia pe le ai. A lona alofa, maana fulfulanga, e le mfaina se. O no utoa o ina tue nisi Papilonia ma o vene fo sola anga. La to uma lava atom kaltea lo ala langa la to iwaa. Ta fea Israelu fao le tupo Papilonia. A so sola mai si vaa le so sola mai ai Samoa. Pe an fe tala mai o le na fea le ala li sami man mga ala li sami so tele va sulfitu. O lo iei kariota o lo ta tia li sami ulola. Pe tai. Mai fao te fea se mea fato ai loa. Mai te sangata ia tau. O fea oso mai to loto afta o mai anafi. A me le tua te whaia se mea fau afta atu lai mai. Te whaia se ala i le bao lafu a. Ma vai tafe le nu nau mati. O le au na te veina e alu le interneti lo langi atoa. Whaalonga ia il pōl nei. Le leo le walanga il bao teu ia o tau le ala i ova li se ia fast fulu. Whaalau le ala tele le bao lafu a. O vanu uma. O vanu. O mea o le tala lei wa ve se el fili. O maunga uma. O mea whawhita uli. O whainga tāna abe heli whi au. E wha maula loina, wha whatia mai, wha launtia mea ngā waiwhai mea lau lei. Wha upue lima. Ona wha alia mai ailea o le pupulo i ova. Le fio mai o Yesu. E vai a lava e tangata uma whatasi. E leini e fia whaali lilo mai o me pepelo. E va ai e mi ai mate o tangata uma mai mo mwalte e Salonia wha bisulon a wai fio ifa mai le langi le li lava ma le alanga, ma le leo langi siri, ma le pua le tua e mua fo e toi ti tua mai o e waoti o ia Keriso. Whalinga mua fo e whipitu. Mai e va ai e mate o tangata uma. Ia Yesu wa fio mai au langi. No whamtale ia tōle Kenwick, mean lena mauai, Kenwick City. Iei ngō tutuila, pangpango. E lele mai na ui mai ai Samoa. Ui mai ai kupito sawa i lalo. Ai alu Thailand. E lava ia e itanga te pei ani Samoa. E ai talo fo i pei au tātou. Fai mau mama. Sawa ele Samoa. Samoa na pai mai le ele tui manua tu teilo o seu tina o manua. Te mal malama ia manua. A manua. E ele me tau po mau. Fai mai na fai na tangaloa le po ma le au. E au savai na fai ai tangaloa le a. O ku tua tane ma le tua fine. Ai fa sale le anga le vale a. E nao Samoa e sa waine tala. No atu leo la tau, misi a wai e nofo i lunga, ma wai me kene wi command lea, nao tau whaafonga iai. No olu atu leo la mo whai atu o mai a tau tu si titi, mo ai Somalia e pe le meli, tango iai Somalia el folfola, il taimi o William Miller. Pei taina wale taunu ona o ona ile il manava sutasi ai salfa upu e ao ina e toe vavalo ino uma tuno ma ngana se ma tupo e to tele ya na to si sila mai le ato Israelu tino fitu tau sanga lo fitu il tolfa ai fai taula ile falinga le sfumaltasi ele ta wal tolmal afa mulmuli e ta ua le tolu mo le Feau Mulimuli a mua. Ai sea,
E le anga foi, tau te mantua, e le maliu loa Iesu ave loa tale inu ese. Na iel tolu ma le afa. O lo nā tala ia Israel whale nganga, e iele tolu ma le afa. Lua afe sfulfitu, sau i lua o lua tasi, tolu ma le afa. Le ana taofi e ma tamatangi. Ai kaunta mai loa la, ia mati po apelila o le lua o lua tasi, e tau mai ia se tema, na e mawale o tolu ma le afa. A se tema lea mai e nei le fono le fai Samoa. Se tema lea na seini ai le Sunday law. 7-year code. O le mea nan tupu. Ia se tema. Vai a solontolu lua o tasifitu. O le ata o le fine. Le whaara uma mai ara. E tu ilunga o le masina. Ma te tu se fulu ilo nao. Po ingoi ala wa apostolo e tos fulma lua. O le ata uma lava lea. Na le fa solo mai. Wa uma tata ui ai. E le ma se me seo tu spaia. Pa me sa tu amene. Pe anu fai atu. O nofo au nofo ma mafo fau. Ma tau tia o tu spaia. O nei mea mana tu tupu. Na vai ai o mata. E lei ma se me se. Vai aso foi na tula i ai trauma saini le Sunday law. Se te maso lo suluano. Lua hafe sfulfitu. A fai mai le fionga dio ta ofi ma tamtangi. Tolu ma le afatau. Ia nato silfia. Na uma ave se Trump. Moringa tele impeach ele toi foi mai. Ana no o lua o lua fa to South Trump run. Ale o sauni nei mo November. E take over ia le presidente America. Ale o sauni a the Commonwealth of Britania o se tema fono i Samoa. A me o leva na valo ia. E pa mo sta to amene. Ai vai i lungo o falsao lot kirisiano malava. Totally. E me pa ela tu i lunga. Sao i lunga. Wai lo le winga o na me. Alo su ai langa o te musu e whamtala e matanga. A me whapau. E whape na fo i le Vaticana. Si sila tau e tūle. Le me mawalunga na i lunga. E lunga. E whaasanga le lei lava. I le whaite to'o le Vaticana. Si sua vai o tau. Ia si sila mai me tautia. O isi o ta whaita tau ista. O isi ista wa pa'u ia mati. O isi wa pa'u ia apelila. Fese mea o whapea. O le mafuanga. Ele ai se iste faia, se longa momua a toa le masina. A toa ia mati, o pat mati lau pa uia lista. A toa ia apelila pa uia. Ia elela pe pa uia mati. Apelila me Iuni, Iulai, Augusto, Setema, Oktoba, November. Tesema, a solufu lima o whanau le misi. Esa. Ayala pe pa uia apelila. Na matale ia me Iuni, Iulai, Augusto, Setema, Oktoba, November, Tesema. O valu masina. O taulan whanau ia Januari. Ai e se ane ista e whanau ia Tesema, i tausanga uma. Ai te sui ai. O le aso le masina. O mea la ia, e te vaila le Vaticana, e tu ai ale, me umi ale i lunga. Te whamtala tu Mulimuli. Ai lua te tonu a tau le Faapitoa, o le Vaticana lai te tala mai. O le ata lea o le manfe ai. Te o tau te ita mai pe a tau lengo. O le tau tala i le pule, ele o tau tala i tangata, ala tau tala i le pule. Take over sa tani pule o tātou lotu. Pule, take over tātou malo.
Ai whātu seil man whi aile wo soae. O le whawhine le whalinga su fitu te te. Le Vaticana na people ro. Ai ha Amerika. Si se foto le ato Amerika. Le image. Le whatangata. E tū whoilana mea umihi ala I runga. Whawhia ngai le lea ma le whaitoa. O le whale lea e inauguratei pe a vea ai le Presidente o Amerika ma tupu le winga na le upu inauguration. Man whi ai malona whatangata. Le sa waile man whi ai le saul whanua. E luona nifo, pe o nifo o se maa moe, pawhalo. Ia, e penu whai atu. E tu se leia Vaticana, Washington. O le man whi ai, malona whatangata. O le whatangata na tito e whaia u maa le pule le urua I man whi ai. What is an Egyptian obelisk? O le mele tau o le obelisk. It's like a special, a shaft of stone kept in light heading up toward the sky. Erected by the pharaohs to honor the sun god. They are symbols of the power of the pharaohs and also of the gods. E whapau. E whai e le whaunga o le Presidente e whai mātua. Ia pēn whau o tele whamtala tele atu Itua. A alua su se e mātanga tala. E te wailau whalsa. Ne waile po a mea lai tūlunga. Peitai. O nā mea uma. E nofo sa tani maata e. A o el kirisimasi. Uha. Manuia kirisimasi. Tau si fia e whai atu. Merry Christmas. Te ilol me lau pulau a whai. O le kirisimasi. O le Christ Mass. O le misi saa ke riso. Wa o fia fia. Mary. Wa o fia fia. Wa oti Yesu. Mena e mai ele teu fungala au. O le teu al maliu. Wa oti Yesu ya te oe. A ua soifua tarako. Ma ata e alai pepese, aleluia. Talo fai. Ma tu amatan tau feitai mai a tau. Tu te fia pe au tau atu ni me pepelo, ma whangongo pepelo satan. Pena whaate o te le mana o te ele toto sesi o lo atu no. O na ua o fefe e tau le upumoni. Whaatangata malman fe ai. E o ai whale e whai ai. O lai whai, lawa saungi nei a Trump. E inaugurated whale lai talatu. E whai ai a mātua whapaupau. Ma whaatuina la nā sa i whaamalosia i Amerika ma laulangi. A tina sa pati o le tua. Si se voi tātou. Presidente malo. E o mai il Vaticana. E le se me whai e sesi. E le pisilingia le finangalo le Vaticana. E te pūle lalangi. Amerika lai tu e fisilianga il Vaticana. George Bush. Obama. Fasolo uma il Vaticana. E o e statu tai. No fo ia il Vaticana tono mena na lina tongia u la lol tulafon. Malo uma lalangi. Pūle ia. Na ia vele o au le loto atu loto il fale o Iova. Fa au te whaitoa al malmalu i le bal, fa paulonga mal fat whaitau langa. Ea. Si le foi. O te ngata pe to luas fuma to lima. Wa u o la to loto i tua al malmalu o Iova. Wa u i tua al malmalu sif.
Awo wai o lātou mata I sasae. Se malu I ova I le tumai. Awo tila I sasae. E ifo atu I le la. Sunday. Mena lena fai, ma toa sa I le atua ia Israelu. Ia, ta tia ia lana taimi. Pe anu fea. Na ia isa tani fa sa taurina o Yesu. Fa ngata I o le kalisia o ana makaiafa. Fa oso tangata. Ala langa fa sa tauroia. Ia vele o au pui o faitol fali o sanga me te fa autol o no fai fa fine. O lo fe tāngisi ona o tāmusa. Le e alaina saule me ta o le lente. O aso I e fe tāngisi ai. Ia a o saula I teimi o tātou ia. Tau teilo o aina I foto ele ina. O fai fe au a sofitu mai Andrews. Alua afe sfulfitu e mua ave I malu e tāpua ia I le la. Ma I foto ele I lalo. Ia I le atou loa ifo ia I le la. O mea sa tutupu. Mo tātou asfitu, I'm sorry. Ele alo au se upu. And Holy Trinity lea Lucifelo le atua. False prophet, ngana ese. O matau tia le mea ngana ese. E tele I lopo au tala lai fai. Asa fai le research. Ta milo tanga te lalange. Pu e mai le atu no, ma le atu no ngana ese. Ai foi atu I New York. Ai fai ai alitala. Ai saula ngana ese. Ai falo atu le iutea le nalu taping. Wa saule le ngana e Peru. Ai falo atu. O upu le anga ma le ngana e Peru le amai ai. Upside down cross, broken remembrance of crucifixion. Those who were burned by the stake. Taimi sawanga. Ia sisila. O tua ole no fali o le tupsa. Ele upside down cross na ai. Wa vese ne ele asfitu. Fe awa angelo to toria na felelei. Awa sui ai e fa pai e o te ilo atu ai ele upside down cross. The upside down cross would take over ele pope le asofitu. Ele o tangata asfitu. I would take over tai o le kalisia. Pei ana fai Roma. The same thing. As alu so se a onga le kalisia asfitu e alo malina no wa onga ai. E te vai ai fale ama tu ai signs here. I say, lango life finance mai I Vatican o a onga luto asfitu. Se ele no fai fua se famtalanga o tele proving langa a faina ia. Ole fale lea, ole fale in Maryland, ole fale il General Conference. I faingo il Vaticano Adventista. Ole Vaticano Adventista a una fonoro ia le kalise a Roma e fono ile se aso I semta upu ai fono le asfitu pe fa fea ona liliu ma fa nga ina me la wa mai fa tonu mai fai e fono il Vaticana ala foi fono la toia ali tipet e si pe fa fea na fa ofi tonu lo tu asfitu no walu il fontanga lea, o aulana pu e mai ata ia. O le mawalunga na, o le o saini e sau, ma le mawalunga o saina, na tapa al fono automatic po fete aviai e oso mai a saini ia. E a o tangata asfitu, fo keti e fe au angelo to tolu.
ai talia le mele wa ai ha fonga le mate lu su fasu lima pe ai lo foi o tol me ino sia fa tafunai na fai mai el per fe o tu le me pa ia ina ma fo fawia o ia ya ai lo le me ino sia o tu le me pa ia o le me pa ia o le kalisia pa ia le tu e ustai le tu a o tu ele me pa ia e la taimi e una mal malama malo o fatasi il tarako on te fa sangaela ia ua sofa ia le fafine le la tato feitau ia tis pa ia ia se mo fa mtala le mea te lopo e inisio tato mai Samoa le kalisias fitu al history ma le proof for the seventh day Sabbath from creation le ana fa tonu mai ma saule pa tele e ao Samoa o le asofitu o le asa history ma le proof na sisile le creation fa o fa tila mo te vai lau tis pa ia kene se lua fa mo al tolu o le aso na fa pa ia mantua o le a o aso ono te no alas fitu o le sapati le ia Jehova lo tua ai se o aso ono na ia fa ia le langi mal alas fitu na ia malo lo ai fa manuia ma fa pa ia tolu me na fa ia le tua ona sawa ia le sapati tau mai ile Exodus o le tua na fa tonu ina o le aso fitu aua nei fa ia se ele foi se mana ia pa u le mana ia isi aso as freile wa lua po toi tasi bolas freile tasi bon sapati a sapati aua tot fa ia se kan wa tasi ai oa tanga tele usai pa u na fi la me la le pa u ele so a tu ele se mea ona sawa le mali tasi five tasi al sapati tausi sauloa ia Julian fast floor te la mo tu la mai loa ia le popele ngo ia Julian o faia ia le sorry le Julian calendar mai Julius Caesar Roma fa popau tu la mai loa faia el calendar le ua wala ina suile le ai e al calendar ai ele me o misi o fa popo o le afe tausanga fa popo le o lisi aso e tau fai na kavaisi fa penea e lua se lau no lima ma le kuata aso e taimilo ele laile ne paneta ele la petai e mo sol taimil sanga aile I atole le il taimil sanga o tele vabe e la le tau ilo il kalena a fio mai ai Yesu ti a totasi a fio mai so va mai luka fa po suluono o lana masani e alu o Yesu na ko le sapati o lona winga na talia le a Yesu o la o kel kalela len fai Julian calendar ai sau mai tasi lima valulua o tu lai mai lola le pope ngo ya Gregory Pope Gregory o temina on pulela lange Roma pope October fa o le stofi aso parele so ai wasos fulipa o tia ia so fulia o sao el kalena ilo tau anda so le maltula mai o mali toa tasi valua o tau no foi missionário las fitu ia i Samoa aso fa you lai o le aso o le Independence Day America na suia I loa ele taimi o mali toa taluai o mai tangata fai pisinisi mai America e o mai tausila sai polu taus foila sai tituila ana tausanga loa le o le fai pisinisi pea avele le tate line e tu talato sabai ina ia tasi ai loa leo tutuila ma polu ma tasi ale sa ia nana ave lo tu isabai tu sai loa leo aso tutuila ma polu peila taila ole so ole wele tu tio sa mo I polu ma Amerika o tio manisila
Ia, no folo lea o tuila pa mato e sui lua fe sutasi. Se pai pela il taimi o malitoa. O le so faiu lai tasi valui valua. Sa wale so sa wa tau il pole so fua. Ta lo sulu il pole so fua, ai te woto e pole sa. O te walua la so fua. O lona winga, ile nava i aso, as faiu lai, tasi valui valua, wa valua i aso lva i aso. Ia on toi fo i ale le fitu. Al vai aso ana tasi, wa valu aso. Ia sisila o tau. Wa se la sa pati le anta tau sia mai tasi valu i valua. Ele ai. O le mea lava e pau i ele kalena. O le mea lava e pau ati ele kalena le atunia. O le aso na, o le aso e fitu iai, o le aso na al vai aso. Ele asa me se malipasi e sau i oi o taho, ai tu i nei, ai te e oso atua punga, atua i punga i o taho, e te whaatali se i o mai ate, oe. E o mai ate, oe, e oso i luna. Na sui lal ka lena il temi o mali atua. That's okay. Whaatali hao o mai poruia e alu al ka lena i tasi. A lea lawa to e sui na il temi o tuila epa. O le halal me utu. Ia vai lau tu le so. A o loi les freile. O feo soi o tau hou sa moa. Tau sil sa pati o tutuila. A uman tau si. Toi feo soi mai le i polu. Nau tangate le anga fai ai fai le mea. A e usi tai le lotu. Katou le kalisia katou. Ele la o tau. Anga luena na alfili. Te le lope fia le o aso fitu lai sa moa. Lai fai na mea. Oso i o, oso i, oso i o, oso i, vai aso te tasi. Te le maua se atu nuu laulangi e fai na mea. A le mea nai tinga ailu lo to olfa ba lehe pa langi lo watu nuu. Ba leha i ma lo watu nuu e fai na mea. O le mea lava e pai mai ka le na fitu iai. Ia sa e sa moa, na e wha mamalu sa pati le fiafia le sfereile. Yes. Ia te sema. Ele isuia a fifia le sfereile o la e tu baule mean sa wail ka lena. Ta lo sulu ele po. Oso lo sa pati e laulangi le sa. A le tua, ele e fe oso fa i fa penani an sa pati. Tātou hou tātou whaia se i uma le leili sa pati le tātou sa waile amtanga. A uma loa i tātou ke se apilea mani laulaki. Ia na uma loa ngoto le lafa mail sa pati. Ta folo lo il mea lawa i el ka lena. Lahi e le so. Lua malo. Malo sa tani. Bal malo le tua. Mai foi o tau le upua il mate o lusu fasu fafa mai. E tala ina at foi le nei tala le lei ale lotu. Le ai. Le tala le lei ale malo. Malo ai. Malo le tua. E lua malo ia ia tatou. O le malo va aia. Le iai pulenga malo malotu. Ma le malo le tua. E le va ai mata ia. A le pole nei la sila au le langi i lono fuanga ma lau fitfilinga. Vai le fitu nai. Papilonia, Israelu me taim Persia o Utah. E leni Utayam Samaria Yesu Kiriso. Ia vai la. Roma fa Paulo na fa. Nga talo ale taimi o mai fasioti le alo le tua. E batu ele lotu e fasioti e fita Roma. Saule USA. Tasi fitu iwa valu. O le po lava na umai le pulele a le manfe ai. Al po fo inana talia ai e lalangi. Especially for ane e avea America o le sovereign nation. Al image lau tu lai mai
le whātusa le atua le pāwhalo. E lau fisili te whapea nei lau fisili. La mea leina nā whapea le waloanga. Ana le nā tia le atua I simples le waloanga. Ma kodi e le o mai lau tuispa ia le ia te oe. E le lewa na sunu ina le fili. Ai le me whaina sunu, e whaitua, whapea ai ani manu whi aina o mai le sami. A lau whamtala mai e le atua le code. Le code e loa ai e lana whanau le atua. Iesu a whio mai. Wa ita foi tara kol fiana alwa tu lea o ia tau o mai la tau o toe lana. Sau a satani e tau le taua mai o to toe. O ai e o to toe. O e tau si polo I ngā le atua. Ma tau fi le mau ia Iesu. Sisila. Ele tu ua satani se sia a ngelu leanga. Ai ma toa sau ai e tai le taua. O le taua le fai nei. A fo angana e isi o tātou ma toa la bea il po nei. Tau alifafo. Poni au taliga. Ai fai tau fo e fetongia o se te whano. O le mea nana fai Israel. Po poni taliga. Ai tango I maa fetongia ele au nā le atua. A repeat whapia le mea. The main thing is satani. It refers to a group of people who remain loyal to God. The dragon was rough with the woman. Ana le eile lotu po le kalesia. Ana le eile lotu asfitu. Ele inisi e tu lai mai. La ala o tau sia sale asfitu iai Samoa. Au le atu maulwhana ua le atua. O eo I te ian po I la tō sole e maunga. O le ua ilunga le whale a one e rifo e abese mea ilona whale. E fitus full tau sangafta wha umatia I o Selema. A e tau te lo se me mali. Pa alu lo tui le ana alu. O whai tau a tui le underground. E whai tau miliona tangata Israelu la te e la wala. Lea I maseata e saule news. O whapele o la whaingala e uma Israelu e Ulopa, Amerika, tau mai Nisila. Ai le ai. Na uma Israelu, next thing, wa lio au kilani. E fitu Itula, e te sola e se ai, awa loka uma awala. Ai sea, e loa satani le mele tau ele pumoni. Mai le ala le tue na sola ia e te ola ia, te pai tua o tui mea le whanua lau tasi. E upule ale tua na vea lota malanava. Sola au ane toi tiltilo I tua. Ia toi tiltilo ale ava lota maliu tupu ai. Mai lau tispa ia na solea. Wo neina toi popoto malo ni foi esfulu. Malato lo wa pelo ngiela to el Vatican. Ona fai taule ni tau po esfulu fitu. Mai oni foi esfulu nei loel man fai la to te ino le fine teltane. Ma tu sa noi a te ma to ese on ofu. La to te ailo na tino ma susunu ya te ia lafi. O lona wenga I ele taimi e susunu ele Vaticana. Aola na sunu le Vaticana. Watch it. Next thing, wa fio mai Yesu ya lami. Ava ai ile news. E ele me 3 days of darkness. Tolu wasol ponsa. Mal feaule na mai I Roma le feau. Al Feau Mulimuli le Atua. O aso I e tolu al ponsa. O mala I o to sa o le Atua. O te loa avese ma l'internet, o muna si o to e auto l'internet, il famtalanga mai Roma. Ai, o le mala lo na lima le na, e sa uai. Mo mua fa mai papala. Tasi ale aso e sawai. Papala o papala solo. Lua, liu toto le sami. Tolu, liu toto vai. Fa fitu no bebela le la. Alona lima.
whaapong saina le Vaticana. Sa Atua la whamtalanga le Vaticana i le mea au te loa vese fuana lea li mai. O ne so loa lea o lona ono o le tau ai amaketo. O le so e luai tu tau ala alu nei. Tu tau e le vao Israelu. Lango e Amerika ma le tu tau a mai sae. A le o alapi tapua i le la. Ua mata na mate le uferate. O le ale winga. O le uferate. O le nganga o le atua pe ana tafe mai e tena. Le nganga o le atua sa fafanga ai. Tai ai malo. A ua mata nei na alwese. A suia i le nganga mai le tarako. Mai le manfeai mai le profeta pelo. Ona mango ai lea wa withdraw. A vai le so. E ma tau tia le mea la tau ai tau. A vai stei mea vai le tau ai sala eluia ma le au Hamas. Ala wa so sani mai ia alapi le au Hezbollah. So sani ai. Ai le ai ma se alofa. Se tu. Pau al mea fasioti awana i toe sesi. Wa iai le suina, e whai mai le whamtalanga le repai uteia. E tumu lole vai tawhele i oritana, sau lole la tomisia. Le mea fwoi lena mana o iai uta, ia pūlela langi. La lai whaatali mesia Israelu. A e vai lai lunga o le internet, i le Messiah.2030. O ina, lai e le talanga, e sau whai mai sau Yesu, take over Jerusalem. Maru lai mo tausanga e afe. E le tausanga e afe. E fio mai Yesu. E fio mai Yesu. Ma whaanefa mai tu spai a le whaapupuina i aso. E le aise tasi e whaalaina. Lua whaale u tato iai. Leu sau ni Sunday lua sau. Mala e fitu, solo ma le fio mai Yesu. E tau na fio mai lua fitu. Le maximum na. Pe tai a fio mai lua fitu, wa ova la i le fitu afe tau sanga. Fe mai le ane whaapupu lea o iaso. A le whaapupu ina, e le seisi e whaolaina. Ole, pe anu whaatu, e le pule ale atua. A lupu valo anga, pe tasil tau sanga lea. Ai va ilo la ua mu le Vaticana, na ilo lea ua uma me uma. Ua ho il taimi. Na e filifili ai lea. Peta, e te filifili, a tua tuai ua tapuni le luftu no le tua. Se la wonis fulni fois fulna ele man fai la te ino il finta fa sa noi a tempo e se no off. La te ailontino ma sunu ia te e lafi. O au tu inato ele tue la ia fai lona finangalo. La te loto ntasi e vatu la to malo mole manfe ai. O ele na satani. Leo la sau olia o Yesu le Mesia. E taita ia Jerusalem ai tau sanga afe. Se ia taunua fionga le tua. O le fine foi na eiloa o le ai tele lea. E ia le pule i tupu uma o le lalangi. A fitu fine. E feso sembrana per camo to atira saratesa filate faia. A lati kaia. La sanga mulmuli leo le kalesia e tafea ese. E foi muito espaia. O tamo ese. O sola. A wale labla ba. Ai sea, wa ia te ena le finangalo le tua. Na solo le fai ye wa te toi al whana wa fine. Le tu lai mai ai, le Remnant Church i le so. O le toi au mai le toi Feau Mulimuli mo le lalangi. Seventh-day Independent Movements, o lawa te tala ne le fai te toa. I le lalangi a toa. So se grupo ni lotu. Pe tausia sape a e lato te liaina le upu le tua.
tu fatasi o latou loto. Tu fatasi i le toi taimi ma le toi Itula. Le afo ina latou le feau affiliations. Po ai ale atunu o ai le lotu. Ai filifili e ustai le upua le atua. Affiliate fatasi. Pule ala tula ai ustai le upua le atua. Ma le fionga le atua. O le stemi o te pai tua i le lautele. O le upule a tarantele o Hislop. The two Babylons. Popery opposed to being an old religion. And truly from what we have seen, it appears that it's ancient indeed, can trace its lineage far beyond the era of Christianity, back over 4,000 years to the period of the flood and the building of the Tower of Babel. Ele says, fitun tusia, our historian, na ia tusia, ma ia studying ia history, masau manemia. Fa'atusa, o le taua sa tauina mo le pumoni, te i ona tawhea i le fine. Ele ai se mea tau tsunami na ona po. Ai pe o le tsunami le saua o nga se tasi al sau tawhea i ma le asfitu. Tai, taua lea ma le pumoni, en sila la i le falinga e lua, tolu ono sulua sufitu valu, le tau fai kawa uma. Alo sa wai le feau na nge lu tolu na sa tasi valu ono o, tasi iwa valu o. Ma fo ana wa iai swinga le kalisia fai mai wa so ane le tau fai le folo le sau le vai le muna i mai i le ngutu al tarako. Ia peitai o le tele na le mawhai ai on tawhi au sala lau le kalisia i Amerika. Ma le mawhai ai tau nu sa wanga i Europa. Dead Sea Scroll wa email maua mai tasiva Faapitoa. Maua mai ai tusia Isaia atoa lava. E loa ai, ele i vai lua ina tusia Isaia pia na whaasala lau e lau scholars. Remnant, underground forces, lo make a deception lea, come as you are. Ma fo angana e te vai tele o whaasala sfitu. Wa launga whaiwhau e launga ai ofu so se ofu. Wa le se pa ia o iai. E o na tawhea le fine. O le ata o le kalisia mama le atua. Ia o tawhea o noa o se. Ia i ele dress reform. Come as you are. Ele sisila le atua. Ele ofu sisila le loto. Ai ao na liua le loto. O na suile o le ofu e tapua ia i le atua. E loa pa ia le atua o na iai. Health reform. Pork eating has nothing to do with salvation. Alo na winga wale au ngā atol wheneng tuai. Moral reform. Tau sa pati o family day. Ta alo ai ma fia ai. Ina ia tapua i le sa. I le tua. O nei mea ua fau mai tonu o loto asfitu. Ma fo anana kola i le tua lotu nei. Tu to tas. Tau veina le Feau Mulimuli. Ia, nana tau sila mai ai le Samoan Independent Seventh-day Adventist. Tu lai mai tasi iwa balu o ma le stala i New Zealand. Se lau luas fultau sanga mai tasi iwa tasi balu o no o le ana le stala i Amerika le kalisia tele. O i tel tarako le fina atu le tautaua mai la taua toia lan whanau. Tau silfiana tau po nei taua. Taua loto. Tau tele tātou ia no fo mai umato aita ia tau. Ai o teita. O le alofa e watu ai le whiau. Ai alu te talo i le atua. E le se loto e oti. O e malo tolua malau whanau e oti. Mafuanga le awa watu ai le whiau. Mai o e tautaua mai la watu toia lana whanau. O ai lato o e wa tausi poro inga le tua.
maua taofi le mau ia Iesu Keriso. Sai elo manatu, e whai ngole podcast i le Remnant Church, alo tu i le internet, o tumu le au Remnant. Tausi polo inga, ai tausi ala tau le sa. Alo fi alu il Chesirun, alo tu o tumu foi lau Chesirun, tausi sa. Stay lo le SISDAC le worldwide. Tau fai tai tangata ia Yesu. Nau Yesu e te olai. Nau Yesu na maliu mo oe. Nau Yesu te olai le olai whawawau. O walau Yesu i pōnei. Walau Yesu mo oe mau. Au se fianga i lula baloto. O le amano te tua ia mo Yesu. Wana lea Yesu. Te o tifo ia. Le fea ua mai na o Yesu e olai lo so e talia lo mai babe mai o lo fatali Yesu moi le I e fa tua I mai Nau Yesu na whalawa au kai. Failua alope. Pai o whanga o man whelelei. Ai lei se mea e no fwai le ateli au tanata. Kalvari ona ia maliwai. Ina ia o wola I le ona e whanga. Puno tau ala u whaia tātou te tau. Lo mātou tamae o le langi. Mai le ta ele o mātou loto o mātou te tūlai ai le nei pō. Ele o nau se lotu. Ele o nau se tangata. Ae o na o oe Yesu. O mātou whalongo ai la wala au. Lo unu ue. Ia e nei maliu mo mātou. Oi mātou o lono. Ue wala au lono ue iau tau o ese mai atea. Ina nei whātasia o tau iana ngasala. Tau sia o tau iona mala. Whaftai Yesu. O mātou tūlai pōnei. Pole ale pōsa. Te sile fiel tangata malona roto. Mātou vi ia leo lawa fia. O el taimi e tūla i e toa e tū mō lawa fia. I le toa e tūla le nei pāneta. Ia vi ia lo suafa Yesu. Ia vi ia e whawawau lawa. Amen.